Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no muaj kaj tuaj txog ntawm lub zos Poos Xees ntawm no na yom. Sij hawm no kuj yog lig kawg thiab, yog li lus txog qhov no ces los thaij uas tus kwv Pov, tus kwv Muas Yaj na, tus kwv Muas Yaj tus nyuj ntawm no rau peb saib. Rub kom ze zog tus no ces zoo tas zog, ib tug nyuj nyiam nrau tshaj plaws nyob rau ntawm Poos Xees no. Tus no hais tias yeej tsis tau swb li, thaum uas nrau los no yeej tsis tau swb li na. Tus no yog ib tug nyuj ces zoo thiab hauv pliaj zoo tas zog, hom no yog hom tus tawv no cov kwv tij. Lub yim ces nyob kiag puag saum no, kub ntas tsawv li no tab sis nrau lawm txawj kub tsawv na, txawj kub qeeb tsawv tiam sis tawv tas zog li ntag. Cov no cov nyuj mos mos nyob rau hauv zos no xwb. Tom ntej no tej zaum yuav sawv los ua nyuj ej thiab no cov no. Tus no yog ib tug nqaij tawv tuab tas zog na, hom no yog hom nyuj cev me tsawv tiam sis nrau tau hom loj thiab. Noob qes me ais tsawv no, tus no. Noob qes qaij sab xis na tus no. Rau tes rau taw kuj, cov no kuj tsis hom rau tes rau taw ntseg. Hom no yog txiav tseem laib. Tes taw zoo kawg. Ob tug thiab na, pub ob tug thiab. Thaij tus no me peb saib peb thaij tus loj na. Ntawm no yog Muas Yaj nyob rau ntawm Poos Xees ntawm no tus lub yim nraub qaum nyob no. Ib dos kiag xwb hom no. Nyuj tseem mos xwb. Plaub ko tw zoo tas zog, ko tw ua muaj yim kauv yeem li no. Los mus rau ntawm uas cov ntawm no los kuj puav leej muaj tib si yom. Hom no ko tw loj tsawv na. Twb yog nyiam me nyuam nyuj zoo nkauj no los kuj tuaj saib tau cov no. Cov phooj ywg seb lawv tej tug lawv nyiam thiab tau hu koj sob kuv. 7789825. 7789825 yom. Leej twg nyiam me nyuam nyuj tawv no los kuj hu tau rau tus tij laug no na, tij laug no lub npe hu Muas Yaj no yom, nyob hauv Poos Xees hauv no. Haib tas zog, tus no yog tus me na. Thaij tus loj peb saib ib teg. Tus no yog tus loj na, tus no mas zaum no hauv zos no puas muaj cov luaj no nrau nws li a? Hauv zos no nyuj tsawg tsawg xwb xwb ces. Yog los, yog tuaj, yog tuaj Noov Hej tuaj ces yog lub tsev xyov tib peb kiag thiab xwb, dhau plaws tshav nyuj xwb na. Tus no yog ib tug nyuj mos xwb tiam sis tawg loj tas zog tus no. Puav leej yog npawg muas nkawd li ib yam nkaus. Yim pliaj nyob siab kawg nkaus na, kub ib dos ntau. Yus, yus, ntug tiag tiag tus no. Lub yim nyob qhov no na, lub yim na. Kab tias li ib dos ntau me ntsis. Tus no ntshe yuav siab li 1 mev 20 hnyo lawm tus no. Ho qhov tsos ces yeej tsum 1 mev 80 li no, tus no kheej heev tus no. Ua si, tus no mas tseem yog nyuj mos xwb tus no. Tiam sis nyuj ces phab no ces phab tau tau nrau kiag li lauj, phab no ces yus tsis yig leej twg li na. Loj siab ntshua li no ces yus tsis xaiv li ntag na cov kwv tij na. Thaij me no rau peb saib xwb. Tab tom hnub no tuaj yuav nyuj thiab no ces tuaj pom ob tug nyuj no. Ces tus twg ho nyiam los kuj rov qab tuaj saib na. Yus ho tsis tau kam. Thiab nyuj mos ces yus ho tsis tau xav muab tso thiab na.